Shemai, Owen Evans dwi prif arolygydd yma yn Estyn. A dwi'n falch iawn heddi bod ni'n gallu cyhoeddi yn adroddiad blynyddol ni. Llynedd, wnaethon ni rhoi rhyw fath o cronodeb o beth ni wedi darganfod ar draws addysg a cyfforddiant yng Nghymru, ond heddi mae manylion i gyd yna. Gobeithio, welwch chi bod ni wedi gwneud yn haws i chi ddarllen, mae wedi chyncio lan o fewn sector, ond hefyd, byddwn ni'n edrych arno themau ar draws addysg, bethau fel dysgu annibynnol, ond hefyd yr effaith mae arweinyddiaeth yn cael am addysg. So felly gobeithio rhywbeth i bawb. Ewch i wefan, cewch pip, gobeithio fydd o ddefnydd i chi, ond ynddo fe ddylse fod pethau fel case studies, beth sy'n helpu chi gobeithio, ond hefyd byddwn ni'n rhedeg podcasts o gwmpas rhoi o pynciau dyn ni'n meddwl allan ni wella, felly gwliwch mas am hyn. Ond gobeithio bydd o ddefnydd, gobeithio ewch i'r wefan o darllen e, a gobeithio wneud chi gymryd rhywbeth o'r adroddiad i hun i wella beth sy'n digwydd, achos dyna nod y beth. Diolch yn fawr chi.